Ti'n barod I holi Dylan? Yes. Yeah, fi'n barod. Eduardo, take it away, yo. Dylan Ebenezer yn reiddiol o Aber a sgorio nos Fawrst ar ôl swper a chefnogwyr Cymru'n canu'n frwd am Dylan Ebenezer good. Yes, Ebenezer good. Hey, well, yeah. Croeso hwb, Ebenezer good. Diolch yn fawr iawn. O'n i'n licio'r ddawns fach na gyned hefyd. Hwna'n jyst un o uchelbwyntio mywyd I, ydyn nhw. Diolch, Ed. Gwych. Dwi'n teimlo'n hapus yn barod. See that smiley face? Mae'n neis yn dydi. Both of you. Wel, ie, ddau ni'n gwenu llawer. Reit ta, deud wrtha I am dy gyfres newydd di. Be ydy gwefreiddiol? Now, Dylan is presenting a new series, ddim byd I wneud gyda chwaraeon. Nothing to do with sport or football or... Dim byd o gwbl. Ti'n still cyflwyno sgorio? Ydw, ie. Fi'n dweud na hefyd. Fi'n caru sgorio, good. A dwi'n licio pêl-droed gymaint, ond gynta nawn ni siarad am gwefreiddiol. Mae gwefreiddiol yn dechrau quiz yw gwefreiddiol, felly da ni'n licio quiz. Fi'n licio quiz. Quiz am y we. Felly gwefreiddiol. A bydd e'n wefreiddiol, gobeithio, wrth gwrs. Gwefreiddiol, the word actually means thrilling, and then see what they've done? They've played on that word gwe, which is the internet. Webtastic. Wow. Da iawn. Bydda i'n y canol yn trial cadw trefn ar 2 dîm. Mae da ni Mari Lovegreen yn capten un tîm. Dyl May, capten y tîm arall. A bydda ni gwesteion gwahanol bob wythnos. Felly panel wedyn fel un panel. Cystadleuaeth hefyd. A maen nhw'n gystadleuol fed, so lot o gystadlu. Cystadleuol competitive. Beth ydy'r hoff wefan? Hoff wefan? Throw it in there. Pêl-droed, sgorio, gwefan sgorio. Felly lot o pêl-droed. Wel, na, pêl-droed, sa'n gwybod? Sgorio neu Arsenal, falle. Ag www.ysbrydrec.co.uk blind slice. Hwb, hefyd, wrth gwrs. Click. Arsenal, rwan ta. Arsenal, ie. Ti'n nico Arsenal? Ydw. Gwna? Fi yn gwna, ydw, cefnogwr mawr. Ers o'n i bach, dad yn cefnogwr mawr iawn o Arsenal. Pwy oedd y hoff chwaerwyr? Chwaraewyr. Pan o'n i fach, Liam Brady o Iwerddon. Ti'n abod? Ydw. Liam Brady, chwarae'r da iawn. Wedyn, Charlie Nicholas, pan o'n i'n tyfu'n hun. Oedd e gyd fel pwy oedd arwyr plentyndod, really. A ti'n cyflwyno ar y radio hefyd? Arfer bod, fi sy'n cyflwyno radio am blynyddoedd maith yn cyflwyno Camp Lawn ar Radio Cymru. Na'r le dechreuais I rili gyda chwaraeon. Wneud lot fawr o chwaraeon ar Radio Cymru. Ydy o'n wahanol iawn? Dwi erioed wedi cyflwyno ar y radio, ond ydy o'n wahanol? Mae radio'n gret, achos chi'n chi troi lan, edrych yn scruffy. Fel hyn, falle. Dim poeni beth chi'n edrych fel. Dim molchi. Mae fe lle gret I ddechrau I fi, ta beth, oedd radio. Just, o'n I mor gyffordd... Neu, dim ar y dechrau, ond chi'n dod I deimlo'n gyfforddus iawn, teimlo'n gartrefol ar radio. Just ymlacio mwy, felly pan chi'n symud I wneud bach o teledu wedyn ni, gobeithio bod chi'n chi'n neud yr un peth ac anghofio bod camerau yna, just trial ymlacio bach. Wyt ti'n hoffi bob math o chwaraeon? Wyt ti'n un o'r bobl yma sy'n gwylio'r teledu? Sports dim ots. Criced, pêl-droed, pêl-fasged, golf? Dim yn gwybod. Wel, dim really. Pêl-droed mwyaf. Na I gwylio rhai pethau, ond na I ddim mynd allan o ffordd I wylio dim byd heblaw pêl-droed. A hyd yn oed gyda pêl-droed, dim ond really mae'n gwylio Arsenal. Felly, a Cymru, wrth gwrs. Ond arwan I ni. O'n I wedi clywed bod ti ddim yn licio yr gemau Olympaidd. Gemau Olympaidd? Ti ddim yn licio gemau Olympaidd? Sa'n poeni rhyw lawer. Fi'n credu falle byddai'n gadael y wlad pan fydd y gemau Olympaidd arno. Dwi'n mynd i'r cystadlu, just y holl ffys a'r hype. Yn enwedig gyda Team GB yn yr pêl-droed, maen nhw'n troi cael chwaraewyr Cymru. Maen nhw'n troi gorfodi chwaraewyr Cymru ymuno gyda. Ti'n licio quiz? Ydw, dwi'n hoffi quiz. Ti'n quiz? Quiz, gwenyn geirfa. Gwenyn means... B. Right. So, buzzwords, geirfa. Vocabulary. Da iawn. Reit, ti'n barod? Felly, mewn 20 eiliad, rhaid I ti gyfieithu, translate, gymaint o eiriau o'r Saesneg i'r Gymraeg. Sbia cystadleuol. So mae Cymraeg ti. Wel, gewn ni weld, no. Right, ar ôl y 3, 1, 2, 3, conioff. Goalkeeper. Golgeidwad. Travel. Teithio. Co-presenter. Cyd-gyflwynydd. Commentate. Sylwebu. Medicine. Moddion. Lightning. Sy'n syniad? Fi wedi mynd yn blank. Sorry? Sport. Chwaraeon. Study. Gwaith cartre na. Sa'n gwybod? Score. Sgorio.
Beth yw lightning? Taranau? Na? Na, mellt. Mellt, o. Taranau ydy thunder, ynde? Twyd, mae'n anodd. Mae'n digwydd, ynddi? Mae'r blanc yna'n digwydd. I fi, yn enwedig, yn aml iawn. Ed, faint gafodd o? Wel, gafodd Dolan Ebenezer good. 7 points yn anffodus. O, 7? 7. Digon derbyniol. Very Chi acceptable. siŵr? Acceptable. Mae'n iawn i fod rhywle yn y canol, ti'n gweld? Yn y canol Braidd fel yn y siomedig. Fel y gwn. Fel y gwn, ei, maen nhw'n codi. Ydyn nhw? Wel, oce. Na, maen nhw'n codi. O, fi bach yn siomedig, dyna. O, reit. Wel, gobeithio fyddi di ddim yn siomedig, hefo'n gair ni yr wythnos yma. Yeah, absolutely. Mae Ed yn mynd i ddweud wrthyn ni, sut dyn ni'n mynd i gofio chwaraeon sports yn arbennig i ti, Ed? Fire away. Chwaraeon. Hoffi chwaraeon, hoffi pêl-droed. Rhedeg rhwng gampfa, dangos fo oed. Mae rhedeg yn bwysig i fyw bywyd iach, fydrai rhedeg am filltirodd. Heb dim strach. Da iawn, Ed. Fel na dwi ar ôl rhedeg. Okay. Well, anyway, you lot at home, please get in touch. Send us a tweet, send us a Facebook message. Get onto the website, which is udriftlig.s4ec.co.uk. Blind Slice Hub. Get involved. Wel, Wel, da iawn. Wel. Ar ôl hynna, dwi'n meddwl, well i ni gael egwyl. Wyt ti? Oh, Reit. well.